Ou te fiafia e faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei foi afiafi o le aso lulu le sō o le ogatonugalemu o faiva ma tiute tauave o le atunuu, ia aemaise foi o le folauga a Samoa mo lenei vaiaso. Aso lona 15 lenei o le masina o Iulai 2026, e pei ona toai taunuu i ai le folauga ma le savaliga a lo tatou atunuu. Faatalofa atu i se faaopoopoga lenei o le polokalame o le Siapo Lautele i lona vaega lona 16, ia e pei ona i ai lenei foi afiafi latou ia. Faamalo le folau manuia i lo tatou atunuu, malo le onosai, malo foi le tauatai ia i feau ma galuega i tiute ma faiva tauave o lenei aso. O le faamalo foi i tama ma tinā matutua, o le tapuaiga mau a aiga i totonu o maota ma laoa e tui mai le mulipapaga ma tapuaia le alofaiva o Samoa i lenei aso i galuega, e le gata i Samoa nei ma Samoa i atunuu mamao. O le faamalo foi ia i auauna a le Atua i fatafaitaulaga e fia i totonu o le tatou atunuu, o lo o talotalo ma nonomanu i le lagi aua se manuia o lo tatou atunuu, e le gata o faafeagaiga ma faletua ia i Samoa nei, ia ma Samoa i atunuu e mamao. Faamalo le folau manuia, malo le onosai, malo tatalo. Viia le Atua i lenei afiafi, lamalama faaiu feau ma galuega o lavasiga foi, ia ma faatamasoaliiga o lenei aso, e le gata o galuega a le Malo, pisinisi ma kamupani ma faalapotopotoga tumaoti o lo o tatou galulue ai, ia aemaise foi le gagauina o le vao o le gataifale o le atunuu, aemaise o le fatuaiga tausi maota ma laoa. Malo le tauatai, malo le punouai. Faamalo le soifua manuia. Faatalofa atu le polokalame o le Siapo Lautele i lona vaega lona 16 i lenei afiafi. O le naunautaiga o lenei polokalame, ina ia lipotia vaega sao o mea sao, fesiligia foi ia auaunaga ma Matagaluega a le Malo ma Taitai o le atunuu ia latou faaiuga, ae ia i ai ni mau e lagolago ai ma fesiligia ai. Aemaise o le naunautaiga o lenei polokalame o le Siapo Lautele, ia uma ane se faatalanoaga ia po o le tulaga o se tatou polokalame, ae ua tau maua se malamalamaaga atili o le atunuu ma o tatou tagata i mataupu o lo o tutupu mai le lotoifale o Samoa, ma afatia ma afaina ai le folauga ma le soifua lautele o tatou tagata. O le naunautaiga numera tasi lena o le polokalame o le Siapo Lautele. O ananafi i le afiafi i le vaega lona 15, na ou faamatalaina ai le tulaga ua i ai le mataupu foi lea le lui a le HRPP i Taitaifono o Fono Faavae. O ananafi la, masalo e tea le 6 ananafi i le afiafi faatoa uma le case lea mai na i le Faamasinoga. Aumai e le HRPP le latou keisi mai atunuu mamao. E faapena foi le Malo po o le FAST, aumai foi le keisi po o le loia mai atunuu mamao lea na faia le finauga i luma o le Faamasino Sili ma le Faamasinoga i le aso ananafi. O lo o talia la le faaiuga, masalo po o le lua i le tolu vaiaso ona aumai lea o le faaiuga a le Faamasinoga e faatatau i lenei mataupu. Ae pei ona tau avatu ia se manatu faalalia o le siapo lautele, o a ni vaega e afaina ai le soifua manuia o Samoa i le mataupu lea ua i luma o le Faamasinoga. Pule oe po o fea e lilifa i ai lou finagalo, a o a ni itu lelei, o a ni itu le lelei, a o le a le afaina ai o le lotoifale o aiga Samoa ma o tatou tagata. O le afiafi lenei, o le mataupu ou te manatu ma e manatu le siapo lautele e fia oo i ai ia se faamatalaga a le siapo lautele i le afiafi lenei. O le mataupu o lo o tulai mai i le maota gasegase i Ulumotootua i tulaga faaletonu ma le pau maualalo ua i ai nisi o vaega e faatino ai le auaunaga a alii ma tamaitai tausisoifua ma i latou uma lava o lo o galulue i le Matagaluega. E le afea e le polokalame ia le faatinoina o le auaunaga alii ma tamaitai tausisoifua ma alii ma tamaitai fomai, doctors, ma i latou o lo o galulue ai. Peitai, o le vaega tonu e fia agai ai se talanoaga a le polokalame o le Siapo Lautele i le afiafi lenei, o le faafitauli lea ua toeitiiti lava le misi se aso, le misi se vaiaso e sau ai i luga o le nusipepa a le Samoa Observer, e sau ai tusitusiga a le mamalu o le tatou atunuu. Le tulaga faaletonu ma le pau maualalo ua i ai le tele o vaega o le soifua maloloina, e ala lea i le pepe o ea malulu i nisi o vaega o le o le o le o le falemai e taooto ai mai. E ala lea i le lē usu atu o le au kilini ia talu ai i le vaega e pei ona i ai le fale failele, a o i lea e fanau mai ai le pepe fou, e faatoa ulufale mai ai le pepe fou ma vaai le lalolagi, ae sau manava se ea e le lelei ona ua le usu atu ia i latou e faamamaina ia vaega ma kilini. Peitai o le vaega patino lava e agai ai se faamatalaga a le polokalame o le Siapo Lautele i le afiafi lenei, o le tulaga e pei ona i ai le sioki o vailaau ma le sioki o fualaau i le fale talavai i Ulumotootua. Ma o le mea moni lava, e ogaoga faafitauli nei ua feagai nei ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, aemaise lava o le fale talavai. Pe ana ua fai atu, e lē taea e le polokalame auaunaga a alo ma fanau o le atunuu, o tamalii, tamā ma tinā o lo o galulue i auaunaga. E leai e lē oo i ai se faamatalaga, ae o le issue o le sioki o vailaau ma fualaau. E manatua foi, e leai se mea a tagata faigaluega e mafai ona fai. Ou te iloa na o le pau le galuega la e fai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina o le faamalulu i tagata e le o maua le fualaau lea, e le o maua le vailaau lea. Ae i suesuega a le polokalame o le siapo lautele i le vaiaso lenei, i nisi o fale talavai i le talafatai o Apia na asia, ma maua ai, o se tasi o fale talavai e musu e faailoa le suafa o le pule ma le fale talavai, na maua ai, e i le va o le 30 i le 40% ua siitia ai le fuainumera o tagata Samoa ua agai atu i fale talavai tumaoti, private pharmacy. 30 i le 40% ua agai atu ai tagata Samoa i fale talavai tumaoti. O le a le mafuaaga? Tasi lava le mafuaaga. Tasi lava le mafuaaga ua ala ai ona agai tagata i fale talavai tumaoti, ona ua le maua i le fale talavai a le falemai, le fale talavai a le Malo. O le saunoaga a se tasi o pule o fale talavai, o le tele o gasegase e agai i le falemai i Motootua. O lea tatou te iloaina uma lava le faapogai ma le mafuaaga e te alu ai i le fale falemai i Motootua. O le a le faapogai? Tusa pe tuai pe faiaga pe umi ona e nofo. A o le faapogai lava tatou te o uma ai i le falemai i Motootua, o le a? O le taugofie. O le taugofie. O lea ua e silafia, masalo po o le $10, aua o lea sa $5, ou te le o mailoa po ua fia le tau e te alu ai i le falemai i Motootua e vaai le fomai po o le $5 po o le $10. A faatusa la i le fomai foi lea private, a e alu e vaai le fomai private, $20 pe a taugofie. A ua tele lava i le 25, 30, $35. O tatou tagata la, o lea e tau faasoa le tulaga o le seleni e sili atu le o i le falemai i Motootua po o Tuasivi, ona e taugofie, a taugata pe na o le $10. A uma foi la ona siaki le fale fomai i Motootua po o Tuasivi, o fea e agai muamua i ai ma lana pepa talavai e alu i le falemai po o le fale talavai a le falemai, le fale talavai a le Malo. Aisea? E taugofie nai lo fale talavai tumaoti. Tulou ou te le tauleagaina ma upuvaleina auaunaga fale talavai tumaoti. Ae o mafuaaga ia ua ou taua po ua taua e le Siapo Lautele e mafua ai na e alu e vaai le fomai i le falemai ma e alu i le fale talavai a le falemai o le taugofie. Ae se a la ua siitia ai le 30 po o le 40% lea ua faatupulaia ai le gasolo po o le sulufai o tagata Samoa i fale talavai tumaoti. Aisea? E tasi lava le mafuaaga ua sioki vailaau ma fualaau i le fale talavai a le Malo i Motootua ma Tuasivi. Sioki. Le a le uiga o le faamatalaga sioki? Suesuega mai le fale talavai i Motootua, o nisi nei o vailaau ma fualaau o la e sioki. Leai se vaitale. Matua leai lava se vaitale. Ae matau i le taimi lenei, o le faamatalaga a fomai, toa maualuga le pepesi o le fulu. O isi tagata na fulu muamua, la ua toe na manuia toe foi ai le fulu. O a auga e fanau mai le fulu se i tulou, o le tale. O le tale. Tale pei a mole, tulou, o le tale. A oo ina e fulu e te alu i le falemai, siaki lou fulu i le fomai, e pau lava le tala a le fomai, e te tale. Yes, ou te tale. Le a le mea lea ua tupu i le fale talavai i Motootua, e le o maua se vaitale. O la e maua le normal Panadol, ae le o maua le Panadol malosi foi lea e tele na, na foi, na opt i ai le toatele. Tulaga foi lele o le Panadol Extra, e le o maua. O la e maua ia fualaau mo le suka, nisi o fualaau e aoga mo le suka, aua e eseese fualaau. Peitai o le toto maualuga, o la e foliga mai e le o maua isi fualaau mo le toto maualuga. O le faamatalaga mai le fale talavai i Motootua, e talanoa i latou pe ave le latou lipoti ma le lisi o fualaau ia e maua agai i fomai lea e galulue i le maota gasegase e ave i ai ina ia fua i ai le talavai e tusi e le fomai. O le mea lena la ua fai i le taimi lenei. O lona uiga, ua fua e le fomai lana talavai e tusi mo le gasegase po o le mai i le lipoti e avatu e le fale talavai i vailaau ma fualaau lea e maua i le fale talavai. O le fesili, o ai i latou o lo o pito sili ona tigaina i le sioki o vailaau ma fualaau i le falemai? O ai tagata Samoa o lo o tigaina i le vaega lea? O tamā ma tinā matutua, penisione. O i latou ia e tala penisione ua agavaa i penisione, o i latou nei o lo o pito sili ona mafatia ma tigaina i le sioki o vailaau ma fualaau i le falemai. Tatou talanoa i mea sasao. Aua e te ita mai, o le issue lea ou te talanoa atu ai ma faasoa atu ai, ia maua ai le malamalamaaga. O ai le tigaina? O penisione, tagata penisione. Aisea mea ua mafua ai lau faamatalaga o i latou o penisione ia e tigaina? Leaga foi a e alu atu ma le pepa talavai o le toeaina ma le loomatua e tala i le falemai Tuasivi po Motootua, e te alu ma lona ID penisione e tala mai ai, e tala fua e leai se tupe e totogia. O le uiga tonu la na o lau faamatalaga, o tamā ma tinā matutua penisione lea e tigaina i le faafitauli lea. O fea la e tua i ai? E faatalitali se i toe maua mai se isi sapalai a le falemai a le Malo pe leai? E leai. E le faatalia i ai le ma'i lona uiga e oo mai le vaikale ua oti, tulou. O fea le agai i ai ia i latou nei o tamā ma tinā matutua penisione? E leai se option. Agai loa i fale talavai tumaoti. A o le fesili la, e mafai ona talafua e faaaoga ai le ID penisione? O le tali mautinoa, no. E le mafai. E le mafai ona talafua ni vai po o ni fualaau a tamā ma tinā matutua penisione i fale talavai tumaoti. O lea tatou te iloaina uma lava fale talavai tumaoti, o pisinisi a tagata. O la foi e i ai latou nogatupe ma expenses totogi. E le mafai la. O le a la se isi faiga e mafai ona fesoasoani ai le Malo i le taimi lenei? Faamata e le o se auala e mafai ona fesoasoani le Malo e talanoa. Aua o le mea sao lava ia, e ui i le taugata o fualaau ma vailaau mai fale talavai tumaoti, ae tatou te faafetai o lea e mafai ona tali mai. Ua a fa ia o tatou manatu ma finagalo, sioki mai le falemai i le faletalavai i le falemai ma a le Malo, toe sioki ma private, ia ua faaletonu. O lona uiga e tele gasegase e iu ina maliliu. A o le faafetai, o le sioki mai o le falemai ma le faletalavai o le falemai, a o lea e tali atu nai a tatou private pharmacy, po o tatou faletalavai tumaoti, e ui i le maualuga o le tau, a o la e tali mai, o la e maua. Ona ou toe foi mai lea i le mataupu lea i le penisione, faamata e le o se vaega ua tatau ona silasila i ai le Minisita o le Ofisa Sili ae ave se pepa i le Kapeneta pe fai se faiga foi lele e mafai ona talafua fualaau ma vailaau a nai tama ma tina matutua i faletalavai tumaoti e faaaoga ai le penisione ae carry e le Malo le vaega lea. O le a le uiga o le faamatalaga carry e le Malo? Pay e le Malo. E pay la e le Malo ia le tulaga e pei ona i ai faletalavai tumaoti. Pe a avatu talavai a tama ma tina matutua lea e le o maua i le pharmacy a le Malo. Faamata e le o se vaega faapena ua tatau ona silasila i ai le Malo, fai se faiga e tali ai le manaoga o nai tama ma tina matutua penisione i fale talavai aua leaga e le mafai ona talafua. Manatu faatupu manatu. E le faatonua e le polokalame o le siapo lautele le Malo a o le manatu faatupu manatu pe ua le tatau ona silasila i ai le Malo i vaega ia. A. Ia, o le faafitauli numera tasi lava lea ou te maua atu i gauta i le fale talavai, lea foi na aumai ai le pepa o faamatalaga a le Matagaluega talu ai, lea e mafua ai ona sioki ma tuai le taunuu mai o tatou supplies. O le tuai o a tatou payment. Folafola talu ai e le Afioga i le Alii Palemia, ia, e 12 miliona le aitalafu a le Soifua Maloloina i suppliers i fafo. O lona uiga, o le tuai lava o payment e ave, o le mafuaaga foi lena o le tuai ia ona taunuu mai ma sioki a tatou vailaau ma fualaau. Afai la e tuai payment, o le a se fofo o le faafitauli? O le a se mea ina ia foia ai le faafitauli lea? Faamata ua le alagatatau ona silasila totoa le Malo ina ia vave ona process ia payment ia a suppliers ia mai fafo ma ave i ai le faamuamua ina ia aua ne i sioki pe tuai ona taunuu mai a tatou fualaau ma a tatou vailaau. Faamata e le o se vaega ua tatau ona ave i ai le faamuamua ma le silasila a le Malo ae vave ona faatea uma ia payment ia a suppliers. Ia, e tai pei foi lava mo le kamupani, a faapea o e fai sau faleoloa po o sau pisinisi, na o le sapalai, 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 ae tuai mai le payment, o le auala la lea e mafai ona le toe na vave atu ai le payment, o le taofi. O lona uiga, o se ata faataitai faapena lea ua faia e suppliers ia i fafo. Tuai atu payment a Samoa, taofi loa le sapalaiga ia o le tulaga e pei ona i ai ia vailaau ma fualaau. Ae i ai le talitonuga a saoasaoa ma televave le faatinoina o payment ia, ou te iloa foi o le a leai se faafitauli i le tulaga foi lele o le sioki, aua o le a alu atu lava le payment ma sau vailaau ia ma fualaau a le tatou falemai ia i Motootua. Ia faapea foi ma Tuasivi latou ia. E pei o nai vaega ia, e manatu le siapo lautele e avatu ai lona sao i le atunuu aemaise o le Malo e tatau ona silasila totoa i ai. O le isi lipoti na aumai mai le Fale Talavai, ua faatupulaia le faitauaofa'i o tatou tagata ua gasegase, aemaise lava gasegase ia le pipisi, o le suka ma le toto. O le lipoti foi lena mai Fale Talavai Tumaoti, faatupulaia le mamalu o le atunuu e o atu e talavai i gasegase nei le pipisi. Masani ona fai lau faamatalaga i le polokalame o le 685 Morning Show. Ua seā seā ou toe faalogo i le vaega foi lea a le Matagaluega o le Soifua Maloloina e faia mo mea o faamalositino ma faamalosia le taumafa i meaai paleni i le vaega o le nutrition. Seā seā ou toe faalogo ai. A, a o le mea moni lava ia, tulou le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu, o le toatele ai o tatou tagata ua gasegase, ae mafua mai lava i le tulaga o le taumafa. Ae matau nei i le taimi nei i lo tatou atunuu, ua saoasaoa atu na faalauiloa ma promote taumafa e tutupu mai ai ma aliae mai ai ia gasegase le pipisi, nai lo le faalauiloaina o auala e taofia ai le taumafa i meaai e gaoa ia ma tupu ai le tino puta. Ua saoasaoa atu le promotion ia ma le faalauiloa a faleaiga ma pisinisi o lo o faalauiloaina a latou taumafa. Ia, e leai se mea o afaina lena mea aua o le aiatatau. E leai lava se faipisinisi po o se faifaleaiga e le manao ina ia televave le alu o ana meaai ma ana taumafa, o la foi e fai le latou galuega. Ae e pei ua tau vaivai laitiiti le uunai mai a le Matagaluega i vaega ia. O le uiga o lau faamatalaga, e masani na fai lau tala, afai o lea tatou te tomumu i le tele o taimi i le faaletonu soo o le soifua maloloina, sioki fomai, fiu e faatali le fomai, ia, sioki vailaau, sioki fualaau, o le a se isi a tatou faaiuga po o se isi a tatou laasaga tatou te laa i ai? O le tali a le polokalame, o le isi lava laasaga tatou te laa i ai, o le take care lelei o lou soifua maloloina. O le vaai lelei ma ave lau faamuamua i lou soifua maloloina, ia aua ai ne i tatou oo i le falemai. Tai pei o le taaiga faagale ua itiiti le misi se vaiaso, se masina e te alu e vaai le fomai. O lona uiga, e tatau foi la ona play le part po o le role a tagata lautele ina ia aua ai ne i alu soo i le falemai. O le a lana role e play? O le vaai lelei o le soifua maloloina o le tagata. O le tuualalo o le polokalame e pei ona fai atu i le taimi ua sola i faafitauli ogaoga lea ua tulai mai, o afea e foia ai. Ia, aua e pei o lea e maua e taunuu mai lava nisi o pusa fualaau ma vailaau, ia, e le umi lava, ia, ae amata foi ona toe sioki. Aisea? Fai si faatupulaia o le fuainumera o tatou tagata ua maua ma aafia ma poia i le tele o gasegase le pipisi i totonu o le tatou atunuu. O le uiga la lena o lau faamatalaga, e i ai foi le role ma le matafaioi a le tagata sitiseni Samoa po o so o se tagata lava i Samoa nei e play ina ia aua ne i oo ai ma tiga atili le ulu i le alu atu tuai na vaai na ia, umi na faatali, toe sioki fualaau ma le tulaga o vailaau. E tatau ona tumalosi le Matagaluega e uunaia ia le tulaga e pei ona i ai ia le tetee atu i mea nei o faamai e pei o le suka ma le toto maualuga ma isi gasegase. O lona uiga e tatau ona matua tumalosi le Matagaluega, alu ni a latou polokalame faalauiloa i vaega ia i nuu ma afioaga, faaaoga luga o upega tafailagi, ia, o media platforms. A, o le tuualalo lena ma le vaai mamao lena o le polokalame. Peitai, o lau matau atu i ai, e le mafai foi ona fai le galuega a le aufaigaluega pe a faapea e laitiiti le seleni e faamatuu i ai e le Malo mai le vaevaega o lona tamaoaiga e faatino ai a latou galuega. Leaga o tupe lava mea uma. O tupe lava mea uma. Tai pei lea o le faataitaiga, mai le Tala o le Tupe lea na pasia talu ai nei, e i ai le funds sa i le vaega lenei o le Non-Communicable Disease Clinic, o lea ua aveesea, masalo pe 200,000 ua aveese mai le budget lea na pasia nei. O lea foi e matau atu, e faaitiitia le budget a le Matagaluega, o le Ministry of Health, a e silasila nei i le paketi po o le budget lea na pasia talu ai nei, o le Output 11 Clinics, o le budget for personnel and operations reduce. Faapea foi le Output 17 o le nursing, huge decrease, 3.7 million, compare pe faatusa atu i le Tala o le Tupe i le 2025, 2026. O lona uiga, tele le faaitiitia o vaegatupe mo vaega eseese a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le Tala o le Tupe lenei, a o lea e faatupulaia ma faateteleina faafitauli o le sioki o vaega nei. O lona uiga, tatau ona silasila i ai le Matagaluega, o a ni mea e tatau ona faaleleia atili ai, ma te i tau foia le faafitauli lea e pei ua tau faateteleina ia le sau ai pea o le faafitauli lea o le sioki o fualaau ma vailaau i le tatou maota gasegase i Ulumotootua. Le isi foi vaega lea na ou taua, e i ai nisi, ia, ua faaaoga le social media e pei e sa'i ai ma complain ai ma aumai ai faitioga agai i le Matagaluega. O nisi o potu, ia, e momoe ai ma taofia ai gasegase, ia, ua le ola le ea malulu. E i ai foi isi vaega ua tutulu le falemai. Ia o isi, lea foi na aumai le lipoti e oo i fale le taua, ua leai ni faitotoa. Le iloa po o ai ua alu ma lena faitotoa. O fea o lo o ave i ai le faamuamua a le Malo i vaega ia? Faamata e le tatau ona silasila i ai ia le tatou Malo e ave le faamuamua ia i le soifua maloloina, ona o le tele o fita ma faigata o lo o aliae mai. E i ai le talitonuga o le siapo lautele, o le tasi lea faafitauli ogaoga ua tulai mai i le Matagaluega a le Soifua Maloloina, ona ua utiuti le faasoa i le tulaga tau seleni. O fea ua ave i ai seleni? O i tonu lava lea na tatala ai e le siapo lautele aiaiga ma aafiaga e ono tulai mai nisi o auaunaga i le atunuu pe a oo ina ave uma le faamuamua a le Malo i fono faavae ma le poloketi o le $2 miliona. Ae matau foi i le tele o paketi po o budget a Matagaluega taitasi, o le tele o Matagaluega ua faaitiitia. Aisea ua faaitiitia ai? Leaga ua liliu le Malo e sapasapaia le poloketi o le miliona i itumalo, lea la ua alu uma ai lava le tupe, lea la ua tulai mai ai faaletonu ia i ai nei i nisi o auaunaga lautele a lo tatou atunuu. Matau mai ma manatua lau faamatalaga lenei. Afai e le avea i ai le faamuamua a le Malo i vaega nei ma auaunaga lautele nei, o le a faatupulaia ma faateleina faafitauli e tulai ma tutupu mai ai. Aisea? O le faamuamua a le Malo, o lea e ave i fono faavae, o lea e ave le poloketi miliona, ae misi ai loa ma le faaleleia. O le a lava le tala a le Malo e aumai i lau faamatalaga lea, lea ua ou fai atu, e ogaoga faafitauli e tulai mai i le tele o auaunaga lautele, leaga ua lilifa le Malo e ave lana faamuamua i poloketi o le miliona ma fono faavae, ae ua le lava ai le tupe faasoasoa i vaega ia e i ai le auaunaga lautele. Aua o le mea sao lava ia, ana faapea e lava le tupe, na ona omai lava pay off aitalafu, pay off uma lava suppliers, sau atoa lava le oka mo le 6 masina po o le tausaga atoa. Peitai, e fua uma fuafuaga a le Malo ma le faasoa i le cash flow mai le Ministry of Finance. O i ina e fua uma, po o le a foi le fai atu a le Malo, o le tupe lea e ave i fea, o le tupe lea e ave i fea, e fua uma lava i le cash flow mai le Matagaluega ia o tupe a le atunuu. Ae o le faamalamalamaina lena, o aafiaga lena lea ua e silasila ma e faafofoga mai ai, e oo i ai ia auaunaga lautele nei, tai pei o le EPC, o le vai, faapea foi ia ma le vaega lenei o le falemai, o aoga, ma le tele o auaunaga lautele, e tele lava le aafiaga e ono tutupu ma tulai mai ai i le lumanai pe a oo ina sese le mea e ave i ai le faamuamua a le Malo. Taumafai le polokalame o le siapo lautele e faapupula ma faamalamalama ma le naunautaiga fesoasoani atu le agaga o le Alii, faamalamalama i lo tatou atunuu aafiaga ogaoga e tulai mai, aafia ai le lautele o lou aiga, o tatou uma lava i vaega ia ua amata ona molimauina i lenei vaitau. Faaopoopoga lena o le polokalame o le siapo lautele i lona vaega lona 16. O le a maua se isi faaopoopoga i le vaega 17 i le ta o le 4 i le afiafi a taeao. Faamanuia le Atua faasausauga a le atunuu, maua se malologa filemu moe lelei i le po a nanei. Faasoifua ia.